June 27, 2011, Lunes nga adlaw. Nagbubugiot na an tawo ha Tacloban. Ini nga adlaw pagdudumaraon an pinakadako nga aktibidad han syudad, an Pintados Kasadyahan Festival of Festivals. Yinukot-yukot nga bisita tikang ha mga hagrani nga bugto an nagkaabot. Ginatos-gatos mga partisipante hin festival competition. Pero kadam-an mga mamamatron, bisita ngan mga magkirita han parada han Pintados Kasadyahan. Pero diri magigin ordinaryo ini nga ika-25 ka tuig nga parada han Pintados hini nga adlaw. Alas 8:30 han aga, nagtikang an parada han Pintados. Pero pira pa la ka block tikang ha grandstand, may-ada nabubug-os nga tensyon. Nakabarikada an mga kaapi han Tomeco, mga kalalakin-an ngan mga volunteers han syudad ha kanto han Real ngan Burgos nga mga dalan. Mandar ni Mayor Alfred Romualdez, nabalabgan ngan diri gud paagion dida hini nga dalan an parada han Pintados. Mag-aalas 9, maping-it na an sirak. Sarado na ini nga dalan. Nakabalabag na an steel ngan human barricade. Bahala na kon ano an matatabo. An mando ni Mayor Alfred Romualdez, balabgan gud an parada han Pintados nga diri gud makalapos ha Real ngan Justice Romualdez Streets ini nga festival parade. Pero may order an korte nga magparada an Pintados Kasadyahan Festival dida hini nga ruta han Real ngan han kahalab-an han Justice Romualdez Street. Nagmamandar ngada kan Mayor Alfred Romualdez nga paagion gud niya dida hini nga mga dalan an parada han Pintados Kasadyahan. Pero sugad-sugad hin waray pagtagda han pamunuan han syudad ini nga kaladnganan han korte. Nakig-istorya hi Board Member Rocky Chu ngada han hepe han traffic enforcers nga hi Buddy Estudillo. Dida hini nga punto, tensyonado na an Tomeco ngan hataas na an boses ni Estudillo. Well, damo kamo nga testigo san, diri natugot iton Tomeco. Asa di kamo, waray permit. Ginharo kamo permit han Biyernes. Ay, kita paglinurong. Ay, kita paglinurong. Eh, balitaw. Diri ba ko man diri public official? Balitaw. Diri ba ko man diri public official? Iginkapungot ni Board Member Rocky Chu ini nga katurahos ni Estudillo. Mao pa naklawong nga gin-abot ha imo. Kay ano man, nag-isog ka? Nag-isog lagi ana. Ada naman, pag-isog, pag-isog. Ada naman, pag-isog. Ada naman, ada naman. Nag-isog ba ako? May balita, mao pa na akong pag-abot na niya. Kay ang balita mo, may magkakaroon eh. Waray magpag-isog. Mao pa na akong pag-abot nga niya. Nasiring man lang ako nga public official. Kaya ano magparaot public official? May katugotan tikang ha korte an Pintados Foundation nga umagi dida hini nga mga dalan han Real, diretso ngadto ha Justice Romualdez. Pero karuyag la ni Mayor Alfred Romualdez nga ha Burgos nga dalan umagi an parada. Diri gud hiya natugot nga sumulsog ha Real Street ngan Justice Romualdez ini nga festival parade. Bitbit ini nga mando han korte, nag-apras an Pintados nga ipadayon an parada. Nagtikang na an samok. Nakalusot an parada han una nga barikada ni Mayor Alfred Romualdez. Pero kadagmitan nga bumalabag an kapulisan. Baga-baga hin nakaplano na gud nga daan nga mabalabag gud pati an kapulisan. Nahisabotan nga usa han mga bisita nga alkalde ngan partisipante hini nga parada nabundol hin batuta hin usa nga pulis. Ha unhan, samtang nakabarikada na an kapulisan, bumalabag in duha nga garbage truck han Tacloban. Sugad nga andam nga barikadahan gud an parada han Pintados. Mapaso-paso an sirak, nabulad ha kakarsadahan an mga partisipante hini nga festival. Haros umasobra 2 ka oras an standoff. Nakatutok kami, an mga kaapi han local media, waray gud tumukal, agod saksihan an takip-takip nga mga nahitatabo. Upod dida hini nga parada hi Tacloban Vice Mayor Arvin Antone. Pagpapugong ini. Iton amon pagdebosyon, pagpakita han debosyon patrono, Señor Santo Niño. Ayaw pagginamit an Santo Niño, Arvin. Ayaw la pagginamit. Ayaw pagginamit an Santo Niño. Oh. Di man na napakita. Pakyas an iya pakighimangraw kan Buddy Estudillo. Hangyo ni Antone nga tugotan na an Pintados nga makalahos. Waray mamati hi Estudillo ngada hini nga panginyupo an Vice Mayor han Tacloban. Han pamakiana naman ni Antone kon hain hi Mayor Alfred Romualdez, kay hiya man an amay han syudad nga angay magdesider hini nga crisis. Naglig-on la hi Estudillo nga hiya daw an may katungod pagdesider, kay hiya man an gintuinan, komo hiya man daw an agent of the chief executive, ug hiya man daw an deputy ni Mayor Alfred Romualdez para atindiran ini nga sitwasyon. Diri man kanit mayor. Ha? Diri man kanit mayor. Diri na nagpinamil nga ni mayor. Kay hindi kami mga deputy of the mayor. Ha paglaom nga maghuhumok pa an kasingkasing ni Mayor Alfred Romualdez, nagmakasakali hi Congressman Bem Noel ngan Congressman Nel Montejo han An Waray Party List nga mag-intervener na han sitwasyon. Nakipaghimangraw an duha nga congressman kan Buddy Estudillo. May kami kay, sorry, diri kay Pero sugad-sugad hin sarado na gud an panhunahuna han pamunuan han syudad. Istorya, kumita mo ko muna, kaistorya naton ni Colonel. Nasiring nga kadtuon, kita naman, we will do everything para waray hira masiring, waray naton i-exert an effort, no? So, kumadto kita ha iya residence, sumiring na liwat nga waray didto. Anyway, nagka-chance kita nga nakaistorya naton ni Mrs. Marcos, ni Congresswoman Marcos. No? Siring ko, "Ma'am, diri maupay it nananabo ha Tacloban. It's mga Santo Niño nabubulad." Samtang nabubulad intawon ha sirak adton ginatos-gatos nga mga partisipante han Pintados, nga nabubutod na an paghinulat han yinukot-yukot nga magkirita han Pintados ha Real ngan Justice Romualdez nga mga dalan hiton Tacloban, nagpahayag pa hin statement hi Mayor Romualdez ha usa nga istasyon hin radyo nga tatagan daw la niya hin ultimatum an parada han Pintados kutob alas 11. Kon diri, mapwepwersa hiya pag-disperse hini nga parada. Ultimo, an imahe ni Santo Niño, waray gud ngani asiha an mga tawo ni Mayor Alfred Romualdez. Ha paghagos hin sobra 2 ka oras nga standoff ngan pira ka minutos ug sa mag-alas 11, nagdesider na la hi Palo Mayor Remedios Matin Petilla, an chairman han Pintados Kasadyaan Festival of Festivals, nga umatras na ngan diri na igpadayon an parada. Para malikyan an samok ngan kadarahig pa han mga partisipante, kalmado ngan umatras an Pintados Kasadyaan Parade tibalik ha grandstand. Waray na igpadayon an parada. Ibaradlis ini nga panhitabo ha kasaysayan ha Tacloban. Kay paghagos hin 25 ka tuig nga paghimo hini nga aktibidad nga nagtikang pa hadton 1987, kutob yana 2011, nakilala na nga ginkarawat na an mga taga-Tacloban ngan Leytenhon komo festival han Tacloban ini nga Pintados Kasadyaan. Paghagos hin maiha na nga katuigan, ini pa la yana nga tuig nga waray makagparada an Pintados Kasadyaan palibot hiton downtown han Tacloban. Iginkapausap han mga bisita ini nga kasugaran. Dismayado pati an mga bisita nga mga alkalde nga tikang pa ha iba-iba nga bungto hiton Leyte nga kumadala ha Tacloban para mamatron ngan magpaangbit hin amo nga risyo han kapatronan pinaagi han ira dara nga pasundayag ha ira tagsa-tagsa nga mga festivals. Iginkasina gihap han mga magkirita ini nga panhitabo. Kon diri man pagtamay, nagawas nga ginbaliwaray ni Mayor Alfred Romualdez an mandar han korte. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag. Alayon ini nga panhitabo ngan posible pa mahitabo. Ano an eksakto nga rason nga pirit man nga babalabgan ngan paparungon an pagdumara han Pintados Kasadyaan Festival of Festival, nga ini man an festival nga ginkilala ngan ginkarawat han mga Taclobanon ngan Leyteño sakob hin 25 ka tuig? Ibon ng malayang lumipad. Ako hi Roy Divino Moraleta, saksi, pagbalabag han June 27, 2011 nga Pintados Kasadyaan Festival Parade. Ang di magnasang makaalpas, Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita, aking adhika, makita kang sakdal.